Khalapi koko, oh khalapi koko, oh khalapi koko, oh khalapi koko, ipikoko. Mnandi khalele sansi Iyakhalipi. Ukuphola ubeka into ezintathu gogo endifuna uzibambe. Number 1 uthi be watchful. Yeah. Be watchful. Number 2 uthi stand firm in faith. And okwesithathu athi to be strong. Now for you to be a man, ezinto zontathu uPaul uyazibeka uthi must be watchful. Watchful over what? Watchful over your family, watchful over the church. Number 2, be strong and stand firm. Ayikho indoda elibhetyebhetye, even in the traditional culture. Uyazi enye yezinto zokuba kuthiwa umfana xa ephuma esithini bangabheki, ufundiswa le principle yoba abe nomqolo. Indoda funeka ibe nomqolo, stand firm. Ungabe indoda elibhetyebhetye uthi kube i-convenience ikubeka ngapha. Ngamadoda e-21st century le, athi hayi ndiyalunga nalapha, hayi ndiyalunga nalapha. You don't do that. You stand firm, not just firm, ungabambelanga on faith. Okugqibela, you must be strong. Kodwa ndifuna ukuya Siphilisayo thina lilizwi likaThixo, ayingobantu, ayizozinto esinazo, ayizozinto esifuna ukuba zizo okanye esifuna ukuba nazo. Into esiphilisayo lilizwi likaThixo. Amen. Verse 1, Joshua gathered all the tribe of Israel to Shechem, and he called the elders of Israel and their heads and their judges and their officers, and they presented themselves before God. That's what we're going to do today. You have not been summoned just for the food and just for the sake of gathering here today. This has a spiritual significance to us. Why are we doing this? Wow. This is the phase where one should respect. Yeah. What my brother said about manhood, silahlekelwe bubudoda. Yes. Bangamakhoba, umuntu unxiba ibhlukhwe akazazi noba uyehla noba uyenyuka. Yeah. Because there is no value anymore. Akekho umuntu obhinqileyo okwazi uhlonipha umuntu ongutata because of the things ezenzekayo. They are assaulting, beating up women because of anger and not be able to identify who they are in the society, in their homes. They can't bring value. Lume, can you stretch your hands? Akazosokola, awuzofika amasango evuliwe, Thixo moya igcwele. Ngiyathandaza simakade ukuthi kubonakale inceba nothando lwakho empilweni yakhe. Thixo moya ingcwele. Tshilo kwincwadi kaIsaiah 54 verse 17. There would be no weapon shall be formed upon him shall prosper in the name of Jesus. Iintshaba zimile, wena usikhangele ngalo lonke ixesha. Bawo umbiyele ngelo gange lakho lomlilo. Utshilo wena Thixo moya ingcwele, amaSirayeli ahambe entlango. During the day you were the pillar of cloud by day. Father, I speak protection. Wherever he goes, become the pillar of cloud in the name of Jesus. Father, No, bazalwane, ndimbonile uThixo. I have walked with God. I have seen God. Mna soze ndimjikele uThixo. Iboze nondixhoma phaa eTable Mountain apho ndithandaza khona. If ndingamjikela uThixo. Niboze nondikhumbuza. Ndipha eRands. Nihambe nondilanda. Nithi khumbula ukulunga kaJehova. Bazalwane, I've never seen God forsaking the righteous. Andibazi abantu abathi uThixo akekho. Ngabantu abacinga kanjani na, because for the air that you breathe, it's God. For you to survive, it's God. For you to drive that car, it's God. For you to eat that food in your cupboard, it's God. He's our everything. I cannot measure him with anything. Akukho nkosi engaphezu koThixo. Amen. What you see, it's God. UThixo ndifuna ubulela yo people that made this day possible. People that paid for what you see on this table. People that transferred monies to me. People abathenge inyama, igusha. Athi umntu nantsi imali yegusha. People, ihagu nantsi iyayojiwa, abatya ihagu ikhona. Umntu wayizisa ihagu ixheliwe kwam wangena nayo apha. The drinks that you're going to drink, I did not buy them. Soqala ngoThixo we-provision. Even in the Eastern Cape, when I went with my husband to do umsebenzi womntana wethu, it was provision. Sinayo yethu imali, but kwakwi-overflow. When I buried my father with dignity, I had an overflow. Ithi ke le nto xa ndizawubulela ndithi sukuyeka ukwenza okuhle komnye umntu. Ngoba uThixo uyakuhlamba isandla sakho ngenye imini. The good deeds that you do to other people, God will remember you. Yesterday, Ubeke uyihlo nonyoko, iza kunceda loo nto leyo. Bathethile abazali, bathethile abantu apha, bethetha phezu kwentloko yakho. U-blessed and nawe uzawube usezawuba blessed nefemeli yakho. Ndiyabulela bethuna, ndingakhange ndibe mde. Nantsi into yam endiza nayo. Uyawubona uba mawenze njani. Bekufanele uba kahle kahle nje uma kwamaXhosa ngawo. Bekufanele uba mna ndikwamaXhosa. Some do control. So I'm just here to say, Bhuti, congratulations. We love you so much. Thank you so much for always borrowing us, your parents. Abazali bakho ngabazali bethu. So I just want to give you the word of God from Psalm 37, verse 25 says, "I have been young and now I'm old, yet I have not seen the righteous forsaken, nor his descendants begging for bread." So God will never forsake you, my child. God, you'll never beg bread. Like blessings, money, testimony are going to follow you. Everything that you wish for is going to follow you, my boy. All the best for everything. Ilanga liyashona, ilanga liyashona, weko ilanga liyashona, ilanga liyashona, weko ilanga liyashona, ilanga liyashona, uThixo ilanga liyashona, ilanga liyashona, uThixo. Ndicela ndibulise usapho lwakwaShwane uMbathana. Hey Nkosi yam, yantle imini yazola. Wavakala ubuThixo ukhona kule ndawo ebecengiwe. Wasabela ngoba yena unguThixo ovayo. Bathethile abazali bebelapha. Asisayali ngoku mntasekhaya, ngoba kaloku siyibonile ihambo yakho. Ngoku sesizokublessa. Sesithi ngoku apho ubuhamba khona, apho uhanjiswe khona, qhubeka uhambe kule ndawo uhanjiswe kuyo. Koko silapha ngenxa yabazali bakho, sithandwa sam, kodwa sagqithisa ngoba wena uthe wawubona abazali bakho bahamba phi, akwanxaxha endleleni, wahamba kanye kule ndawo abazali bakho bahamba kuyo. Uthi sowufikile phaa kwam uzothenga inyama. Nkosi yam, ndiqonda uba kunzima ukwahlukana, ngoba kaloku lo mntana unento ethi ngase ndithethe naye angasuki phambi kwamehlo am. Ndibulela uThixo mani, ngoba zonke ezi zinto asizenzeli. Sonke singabazali abalapha sinomnqweno ngoba abethu abantwana bangabanganje. Akekho umzali oncelisayo ancelise umntana enganamnqweno, kodwa uSathana ngenxa yokuba ulisela. Kodwa kuyo yonke loo nto siphakamisa uThixo, ngoba nguThixo owenza izinto zenzeke. Zithi zi-impossible kuthi, kodwa zibe possible kuye, ngoba yena unguThixo, zonke izinto zisentendeni yesandla sakhe. Ndiziswela uthando lwakho mntanam, indlela onothando ngalo, indlela onerespect ngayo, indlela owom ngayo, indlela ohamba ngayo. Jonga, ndikuthatha ndikubeke phayana. Athi ke ngoku kuba kwindawo kwam ekuthengiswa kuyo, ekuyibhizinesi yenyama, kungena abantu ngabantu, umbone lo mntana ubana njengoba umoyikisela wena, umphakamisela uba hayi ningamphazamisi, uyabathanda, ngumntu wabantu, ngumntu wabantu yena, uhoya umntu, uyamazi akamazi. UThixo mana aqhubeke enjenje, aphinde ukwenjenje ukukunika mo. Uthe utata ke kule ndawo kwii-declarations ebezithetha phezu kwakho koko, wathi isandla sakho singaphelelwa nto, isandla sakho singaphelelwa nto mntanam, zonke izinto ozichukumisayo zibe yigolide, kube yimpumelelo konke endleleni yakho. Yonke loo nto ke ikhokelisa uThixo phambili. Hayi ke mntasekhaya, kuthiwe umthanda gqithi umaXhosa, saqonda into yobana sonke masihambe ngokwaloo ndlela kamaXhosa, ngoba ndawungena emall, ndifike emall ndize nento ethi ukoko enkosi mama, kodwa ndiqonda uba nditsho nyhani. Jonga ke ngoku siqonde into yoba ndandazi kulo wam ndinenkwenkwe. Uyabona le ceremony yonke indichukumisile, because nezam iinyawo zikufitshane. Very soon ndim maMoshwane. Heyi Thixo wam, isikelelekile le nkonzo yasoyandiphakamela, ndimane ndithi ndingazi uba ndisede noba nditheni, phinde ndivuye, zonke ezi zinto ziyenzeka kum. Jonga, lo wam uthanda imali koko, nawe ne uthanda imali. Ndithe kumama mna, mama mna ndizoza noku ngoba ndikwazi apha endlini. Mna ndithenga i-T-shirt pha endlini, kuthiwa enkosi ma, kodwa uqomba katshonyana. So kha ndifuna islip, ndithi islip apha, islip, oh ndithengiwe nyhani na. So mntanam, ndizise le nto, uyaqonda ke ngoku uThixo asikelele incinci injena, iphume emazantsi entliziyweni, nothando lwakwamdletshe. Enkosi sabonga. Osikelela Yehova, Osikelela Yehova. Izolala ungabe sangolala, masiphakamele bethu, usayabhabhayisa manobethe, manobethe, Sizolala, asisangolala, sizolala, asisangolala, sizolala, manobethe, sizolala, manobethe, sizolala, asizangolala, sizolala, manobethe, manobethe, sizolala, manobethe, manobethe, sizolala, manobethe, manobethe, sizolala, asizangolala, bethe, sizolala, asizangolala. Banobethe asizolala, banobethe, banobethe asizolala, asizongolala, bethe sizolala, asizongolala, bethe sizolala, banobethe, banobethe asizolala, banobethe, banobethe asizolala, asizongolala, bethe sizolala, asizongolala, banobethe sizolala, banobethe, banobethe sizolala, banobethe, banobethe sizolala, asizongolala, bethe abanye abantwana, but uLibongo choose to say, "No, I don't want to go that route, that road." Ndinento ethi ke nakumasimbonge esikolweni bezikhona izinto, but wacinga ingqeqesho yabazali bakhe, wacinga uba ndifundiswe iBhayibhile ekhaya. Ndifuna ukuthi ke nakwabanye abazali, abantwana bethu masibakhuliseni kuThixo, bemazi uThixo. Ndithi noba ngasuka mani uyaphosisa, uzawuphinda abuyele. Mamshwana, I always say umamam wayengum-Assemblies. Wayedanisa xa ndigodukile mna, ndaza apha eKapa ndisafunda eprimary. Ndithi xa ndigodukile ngo-2 o'clock ndifike, this woman, she's praying, ubiza amagama ethu. Namhlanje this is the fruits wemithandazo, akasekho kodwa zii-fruits zemithandazo yakhe. You must pray noba ukwii-drugs, uthandaze mzali, uthi Thixo uzomkhupha. Zange ndizale umntana okwii-drugs. Ndithi xa ndithandaza, andithi mna abantwana abamoshayo ndithi ngamaphara, because we are calling them ngamagama bawanikwa sithi. Babe kuthiwa nguSakhumzi, khakumbize ngelaa gama, uthi uSakhumzi wam uzawuba nguSakhumzi, uza kwakha lo mzi. Ndifuna ukuthi ke mntanam, namhlanje uThixo makakusikelele, uhlale uhambo lunjena. Wow, uyabona ke, siba nee-gatherings zefemeli. I cook, yho, andincedise ekhitshini kubhuti, sipheke kube mnandi. They call me umomkhulu kule femeli. I think ufika kwam wayene-1 year ene-dreads. I remember behlala kamamuchophiso, berenta khona oobhuti. That was the first family yakwaShwane endayimithayo ufika kwam kule family. Sisabambene until today. Ndine-17 years ndilapha. These are my Andiyazi uba mandithini, but umama uShwane uthi andikwazi nje kuba ndisuka eGqeberha ndingathethi. Kusathethwa nje, ndine-program endiyenzayo phaa eGqeberha esibiza uba yi-First 1000 Days program. So i-First 1000 Days program yilena ke sithatha abantu that are pregnant. Sesibize ke it's the crucial stage of life womntana. Meaning that iqala umama esakhulelwe up until umntana wakhe abe na 2 years. So siye sijonge kakhulu ke kuloo nto uba umntana ukhula kanjani esesesuswini, because we believe that there's a bond eyenzekayo. Umntana aye akhule abe na 2 years. We're doing all these developmental assessments esizenzayo. We're working with the nurses, the doctors, the dietitian. Apha ndiyakhoyo ke ndiya kwinto yoba i-foundation ibalulekile kakhulu, because we look at uba umntana ukhula njani, we check at the well-being yomntana emotionally, psychologically, medically, nutritionally. So apha ndiyakhona uba you are blessed, gogo. I-foundation oyifumeneyo kokwenu, it's very important. Into funeke ukhule nayo as uyibambile ebuncinane wakho. You are still continuing to hold that. Ndifuna ukuthi ke don't throw the baton, don't lose it ngoku. You're still going far. You're still going to go to a university if awukafiki apho. And I know that there's going to be challenges. I believe that a university you have two choices. Zikhona zonke izinto, there's pub, there's church, there's is your studies, your academics, but funeka ufocus wena kule nto oyizeleyo, ukhumbule uba usuka phi wena. It's very important yoba into uyazi uba wena usuka phi, and also know yourself. Self-awareness is something that is very important. Self-identity, uzazi uba ungubani wena, not just uzazi uba ndinguMasimbonge just ngegama, but uzazi uba ungubani wena, ufanelwe yintoni, what are your strengths, what are your weaknesses. So if ubambe nje ezo zinto endaweni and you honor that moment, suzenza uye kwezinye indawo uzidouble book. Because you're going to miss a lot. From what I heard today, what you said today, it touched me because it is very crucial and very important. We went through a stage where I was with him, working with him, because ugovernment wethu uthi ngoku before abantwana baye esuthwini makatshekishwe mentally engqondweni into yokuba psychologically uright, ngekwempilo uright. So all those assessments, they are done through the clinics where you're going to meet different people. So okubalulekileyo at this stage, you will find out into yoba there are certain things abazaziyo nabangazaziyo, they are not aware. So kubalulekile kum kule nto ithethayo. I'm glad you said you're going to pull up your socks. I was so scared, moms, into yokokuba if we're talking about single parents, how do they deal with that trauma and that situation of nurturing this young man up until he reached that age yokuba kuthiwa ubheka esuthwini? How do you deal with that person when he goes through that? Uxelele ukuba umntana wakho akazobuya ngeli xesha umse esuthwini. Now, if akukho uncle aba responsible around you, rather you pay money for somebody who's going to make sure of the welfare of your son from day one till the last day. If ngoku umntwana wakho ekliniki abathatha omnye umntu, ekliniki kuthiwa sifuna umzali womntwana. Uba uyi single parent uza ungumama kubuza uba ngubani lo mntu uzawuhlala nomntwana wakho, kufuna i-ID yakhe asayine phantsi. So urhulumente uyazama kangangoko ukukhusela abantu ukwenzela into yoba ezi zinto zenzekayo yi-negligence ne-ignorance.